Perlebe sikataken bujur man Dibata. Agi-agi i bas kita sangana erceda ate, tetap kita ngataken bujur kesempaten enda. I jenda tedis kami tegun sukut senina sembuyak Ginting mergana. Erkite-kiteken i bas erbinai jam 4. Permen kami enggo ngadap ku Dibata. I jenda lebe ersentabi kami man kam kalimbubu kami kerinana terus puang ku puang. I bas kesempaten enda ate kami sitik erbelas. Lebih-lebih man senina sembuyak kami, Ginting mergana si nterem i bas Bandung enda. Senina, jenda erbelas ate kami. Ceda ateta kerinana erkite-kiteken kempundu, permenndu, agindu enggo ngadap ku Dibata. Bas si enda maka enggo tehndu, enggo lebih 1 tahun enggo lit penakit i bas tengah-tengah permen kami. E maka i bas si enda, ntah uja gia akapndu kurang payona kami nehken man bandu senina sembuyak kami, kerna uga perdalanen penakit enda. Enda enggo ipesikap, enggo iarak-arak seh ngasa paksa enda, paksa si erbinai. Lanai lit akap kami si kurangna tambar tah pe perbahanen anak kami, khususna Egi. Bage pe kami kerina, kita kerinana Ginting mergana bas permen enda. E maka ning kami, tandana kita ersada. Erbelaslah kam kari man kami, khususna man anakta, Egi. Kerna kecibal uga guna erpaksana, getem kal pusuhta kerinana i bas kelawesen permen enda ngadap ku Dibata. Tapi tek kita, usaha-usaha si enggo laksanaken enggo menda maksimal, tapi Dibata lain ka katana man banta, "Enda me si terbaik," nina Dibata. E maka berekenndulah kari kata pergegeh man anakta tah pe man kempundu i bas tengah-tengah jabu enda. Jenari terusken kami man kam kalimbubu kami. Kalimbubu kami Tarigan mergana terus ku puangndu, puang Surbakti bage pe Sinuraya. Kalimbubu kami, ceda ateta. Getem pusuh kami i bas tahun si lewat. Mulai kin erdemu anak kami ras dirindu. Cesi enggo lit penakit i bas tengah-tengah dirindu, anak permen kami. Kalimbubu kami Tarigan mergana, silih kami Bapa Handa bage turangku. Tetap kita ertoto, kami pe ngepkep anak kami si Egi. Bagi kata kami ndai, getem pusuh kami bas kelawesen permen enda, tapi tek kami kam nge enda si kurang bilangenna bas jabu. Tapi enda kalimbubu kami, enda la dalanta sirang i bas wari enda. Tetap kai si enggo ibahanndu mehuli nandangi kami anak berundu, khususna man permen kami, enggo teh kami. Kuangka kami, e maka piga-piga bulan si lewat pe, seh ka babandu ku Medan ku Binje, jumpa ka kita i Binje. Kami pe sempat reh ku jah, uga nge keadaan permen ate kami. Tapi usaha-usaha si ban kita kalimbubu kami, enda lain nina Dibata. Bagi kata ibadahta ndai, Permen enda enggo cukup maksimal ia berjuang untuk melawan maut. Piga-piga kali kami pe ras anak kami Egi jumpa, ras-ras kami dua jabu. Gelah ia terhibur ate kami, "Aku sehat kila. Pada waktunya nanti aku sehat," nina. Enda pemindonna man Dibata, tapi bagi kata tandai, dia sudah berjuang, e maka i bas wari si rebi nai, enggo serahkenna dirina man Dibata. E maka tek kita bas paksa enda pe, permen kami enda dirindu anakndu, enggo seh i rumah Bapa i Surga. Jadi bage maka kami kalimbubu kami, Morah nindu inget kami lanai tanggung-tanggung atendu Morahna setuhuna, ate kami pe. Khususna anak kami, Egi, anakku Egi. Udah setahun kita, nak. Kita komunikasi tidak tanpa batas. Kamu udah jelas-jelas ngomongnya, Bapak. Hanya kukasih bahan, anakku. Kami bapandu lanai lit pandangen kami man kam. I bas pengkepkepndu permen enda, baik secara fisik, bage pe pemikiren kerinana waktu. E maka kusaranken sanga ndai, usahakenlah geser kam ku Bandung ningku. Tuhan menjawab bahwa kam diizinkan untuk ikut merawat permen enda i Bandung. Banci kam pindah tugas. E maka ning kami man Egi, kuat kam, sabar, tetap teguh, ula celes kinitekenndu nakku ya. Enda me ning kami man bandu Egi. Bage pe kalimbubuta, khususna man silih Bapa Egi, Bapa Anders, turangku pe. Uga idahndu, uga perbahanen kami tah i ja kap kurang pasna pe kalimbubu kami. Enda labo ban karus kami, enda ngenca kinibeluhen kami. Enggo cukup akap kami melala. Silaksanaken kita kerinana usaha-usaha, tapi Tuhan menjawab yang lain. Mungkin bagenda me ning kami lebe man bandu kam kalimbubu kami. Kam pe keri erbelas man kami kerinana, khususna Ginting mergana si nterem, khususna man anak kami Egi pe. Gelah banci pe tetap kita tetap siapul-apulen. Lampas kita terapul kerinana, khususna anak kami, anak kekelengen Egi. Bagenda me ning kami kalimbubu kami, bage pe terus ku puang. Enggo tehndu uga kondisi selama enda, uga kempundu, bere-berendu kerinana. I bas sada tahun lit penakit i bas daging kulana. E maka bekas totondu pe kerina akap kami, enggo pesehndu toto, enggo pesehndu kerina harapen man Tuhan, maka banci pe bere-berendu, kempundu, permen kami banci sehat. Tapi nina Dibata i bas wari si rebi nai, "Kam enggo lelah, nakku. Enggo cukup, enggo bias, mari ras kami, ras kita," nina Dibata. E maka tek kita i bas paksa enda pe, anak kekelengenta enda, permen kami, enggo ia ras Dibata i bas inganna. Mungkin enda me lebe kata i bas kami nari, kata kami enda kata tambahen. Buat hula-hula kami semuanya dan tulang kami, juga opung kami, dan semua orang tua kami yang ikut merasakan kesedihan di hari ini, di mana adik kami, permen kami, sudah berjumpa, pergi sama Tuhan. Hula-hula kami, kami di sini helamu. Selama ini kami juga berdoa pada Tuhan supaya permen kami mendapat pengobatan, baik dari medis untuk kesembuhannya. Kami juga bersedih, Amang, Inang, dan kesedihan kami juga sangat dirasakan oleh hula-hula kami. Kami minta maaf kepada hula-hula kami. Mungkin inilah yang terbaik dari Tuhan. Kita di sini mulai kejadian permen kami pergi sama Tuhan, semuanya mengucurkan air mata. Tapi itu hanya hati dan jiwa kita merasakan kesedihan. Supaya maunya kita, permen kami ini bisa ke depannya semakin sehat. Tapi Tuhan yang Maha Tahu. Dan saya mohon kepada hula-hula kami semua, di atas, di balik semua kesedihan kita ini, Tuhan pasti menunjukkan yang lebih baik. Sekurangnya dari kami, Helam yang di Bandung ini, Simbolon yang dari Samosir, anaknya Bapak Uda ini dari Binjai, mengucapkan terima kasih untuk kita semua dan kepada opung semua dan tulang semua, terlebih kepada hula-hula kami, kami minta maaf. Doa kami sama Tuhan, kiranya hula-hula kami semua dikasih Tuhan kesehatan dan panjang umur. Dan kami mohon janganlah kepergian permen kami ini memutus hubungan kita antara si Ginting sama Tarigan. Maunya kita, ya, ke depannya juga kita bisa lebih akur lagi dan tetap merasa saling kekeluargaan. Sekian yang bisa saya ucapkan hari ini, dan ditambahin bapak saya. Terima kasih. Enggo me cukup melala usaha ilaksanaken gelah banci kesehatan enda mulihi mehuli, tapi bagenda me peraten bas Tuhan nari. Kita, ya, man kam kalimbubu kami, terbeluh kam ngatur ukur, kita sabar-sabar ngadapi situasi enda. Ence man kam agi kami Egi, i bas kelawesen impalta enda, ya. Pelapang-lapang kalah ukurndu, ula kam merasa terasing sisada, kami nterem, abangndu jenda, nterem nge bapandu, e maka labo kam sisada menghadapi kondisi si uga papane. Bas keadaan si enda, ya, la terkata-kataken bahwa enda me si man harapenta sebagai salah sada takdir. Man bapa si Binjai nari pe, ya, sabar-sabar ka kam pa, kondisi bagenda, latih nge akapndu, kam pe enggo kami dahndu uga agi kami ras Handa ertambar ku Binjai. Jadi kondisi tuhuna enggo metehndu, jadi endam, ya, ula ka menjadi morah-morahndu uga ka nge enda situhuna atendu. Aku labo beluh ngerana, kata enda man tambahen, bujur, mejuah-juah. Mejuah-juah buat kita semua. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan, di mana di hari ini kita bisa berkumpul di tempat ini dengan tidak kekurangan satu apapun. Buat keluarga semuanya, saya mengucapkan terima kasih banyak karena sudah datang ke tempat ini dan turut simpati dan berduka cita melihat Andayani, istri saya. Buat mama dan mami, mami, mama, kita sudah berjuang, mami, ma. Gimana caranya Anda sehat, itu kita buat, Mama, Mami. Tapi Tuhan berkehendak lain, Ma, Mami. Di mana Tuhan mengambil Anda, Mami. Di saat kita belum siap, Mami, dan kita tidak tahu, Mami, kapan Anda berangkat, Mami. Ma, ini aja yang mungkin Egi bisa sampaikan, Ma, Mami. Kalau ada pun salah-salah Egi ke Mama sama Mami, ataupun perkataan atau apapun yang perbuatan Egi yang kurang baik, Mami, Mama, tolong dimaafkan ya, Mami, Mama, semuanya. Buat Bulang juga, Bulang, terima kasih, Bulang, dukungannya selama ini, Bulang. Buat keluarga semuanya juga, terima kasih atas dukungannya yang udah mendukung kami sampai sekarang ini. Mungkin itu aja yang dari Egi. Shalom, terima kasih. Bujur man kam kalimbubu kami kerinana. Kalimbubu kami enggo nehken kata, aminna gia pusuhna langa terbabana i bas paksa enda, i bas pudi wari enda kari petungko-tungko ka kita ngerana. E maka bujur man kam kalimbubu kami, gelah banci erbelas ka puang ni puang kami, kam ngalo-ngalo ranan i bas kursindu. Silaken kami kam kundul. Jadi kenca erbelas kalimbubu kami, e maka man bandu puang kami bage pe puang ni puang kami ka kerinana, sekali tedis kam ibahan kami, erbelas ka kam i bas kelawesen bere-berendu, anakndu, kempundu kerinana, bas ceda atendu e, i jenda me kesempaten, maka Tuhanlah kari si ngapuli kita kerinana. E maka man bandu kalimbubu kami, puang kami, ndih erbelas ka kam, dilo ka kerinana puang ni puang kami. Pertama-tama sikataken bujur man Dibata, i ja seh bas paksa ciger wari enda, lalap kita temanina i bas keadaan sehat-sehat ras la lit kurang kai pe. Turang. Uga nge pededahkenndu kerina kalimbubunta e, turang. Lanai kal aku meluah perlatanku. Uga nari nge ningku e, nakku. Aku enggo lawes bapa nindu, nakku. Sehat-sehat kam kutadingken kerina bapa nindu, nakku. Kurang uga nari kin ban turang bapana. Ngetep mulai aku. Ku ja nari kam pagi kudarami, turang. Maka bage, nakku. Sangkut me kita sirang ndai. Timai kal kami pagi. Bas kam dia, turang. Bage, nakku Egi. Enggo pe lawes impalndu, nakku. Labo kuakap kal aku, nakku, bage nakku enggo bahan kam, nakku. E maka lanai pagi rumah impalndu, nakku. Bagi biasalah atendu perkelengna man kami ras mamindu ras silihndu kerina, nakku. Ula-ula atendu keleng man kami, nakku. Kerina, man kalimbubu kami kerina. Ntah i ja akapndu ndai kurang pengalo-ngalo kami man bandu kerina kalimbubu kami. Enda minta maaf ka kami. Sabap lanai bo kami beluh uga ngaturken si mehulina man bandu kerina. E maka sentak sekali nari, enda minta maaf kami, Dibatalah kerina si njujuri kita kerina, i bas kita bas erceda ate bas wari enda. Bujur. Selamat jalan, Kak. Sekarang kakak udah sehat, puji Tuhan. Sekarang kakak pamit, Kak. Aku juga mau pamit, Kak. Minggu depan aku udah berangkat, Kak. Sampai ketemu lagi tahun depan. Terima kasih. Bujur sikataken man Tuhan Dibata. Seh bas paksa enda, banci denga kita pulung i bas ingan enda, bas keadaan sehat-sehat. Anda, ulanai pernah kam reh ku GBR Biring Bulang. Bage nge nindu e, nakku. Bulang juga sakit, nindu rusur. Enggo sehat kam, nakku. Enggo sehat. Bapakndu pe ras mamakndu ras turangndu sehat-sehat kerina tadingkenndu. Bage pe bibindu, nakku, ras bengkilandu. Bage pe ras kempu kami, Egi. Lanai boteh kami ngerana uga pe man bandu, nakku. Idah kami bage atendu kelengna man kempu kami. Luar biasa. Tetaplah keleng atendu nandangi keluarga anak kami enda, nakku, ya. Ola urakindu, nakku. Tetaplah kam ermama, ermami, erbulang, erbiring, nakku, ya. Amin lanai pe rumah kempu kami. Ya, nakku, ya, sehat-sehat kam. Tetap semangat. Ini yang terbaik diberikan Tuhan, nakku, ya. Enggo cukup, enggo cukup kam ngerawat kempu kami. Enggo malem atena. Enggo, nakku, ya. Enda me cakap kami, bujur. Tetap sikataken bujur man Tuhan. I bas wari enda, gia kita i bas kecedan ate. Man bandu lebe si ngamati kami, kalimbubu kami si ndai pedihi kami. Enggo kita tedis i jenda kalimbubu kami. Gia bekas penenaken beberendu, kempundu ning kami sekali. Enda kari berekenndulah kata pergegeh man keluarga. Jadi kami, Egi, i ja kelawesen anak kami beru Tarigan, iteh kami uga akapndu latihna i bas ngadep-ngadep si beru Tarigan, mulai i bas kam berenar kerja i jenda ka reh ka kami. I je pe enggo lanai kami ngasup ngeninca. Terus asa gundari i bas ngadep-ngadep anak kelengen kami enda, icidahkenndu kal nge lalap sebaik mungkin. Idah kami, i jenda kata mamandu, lanai kal nge akapndu kami sekali mamandu, tapi enggo bapandu. Iteh kami nge enda, Egi. Sajar pengarapen kita kerina, adi kematen ningen, labo kita ngasup kerina mabasa. Tapi kepeken Dibata enda kita kerina si metehsa. Saja cindeskenlah kerina man Dibata. Jadi man kami pe keluarga, i bas kelawesen anak kami enda, erpengendeslah kam man Dibata. Sebab adi ras Tuhan kita erpengendes, iberekenNa nge jalan yang terbaik. Uga nandangi anak nda, bapa nandangi anak, bage me Tuhan enda nandangi kita. E maka kerina i bas kelawesen anak kekelengen enda si beru Tarigan, ia enggo malem atena. Jadi bage pe kam keluarga, ngasup me akap Dibata. Jadi pengendes kita lalap man bana. Nah, jadi endam kata ipeseh kami mamandu, bujur. Enggo nde melala pedah-pedah si alokenndu bebere kami Egi. Tapi mungkin seh paksa gundari ntah lit nge 1001 macam penungkunen i bas pusuhndu si mungkin langa terjawab, khususna i bas perdalanen jabundu, jabundu jabu si nguda. Tapi i bas perdalanen jabundu melala tantangan-tantangan kegeluhen, khususna i bas kesehatan anak kekeleng kami Handayani si kurang sempurna. Kerina perpulungen enggo nehken toto man Dibata mindo penampat, mindo jalan keluar serpang pulah. Bagi nisuraken kita, tapi bagem kepeken Dibata e lau banci siatur. Kai si rencanaken Dibata e sue ras sura-surana. Bali nina usur kuan-kuan bas kalak Karo, bagi bulu sada damburen nina. Apai ate si empu buluh ndai ntah juma ndai, sintua, singuda, si kitik denga, ntah si enggo kalik penggel ras kai si debanna. Buat maka la lit kal pe anta ertahan. Jadi bagem bebere kami Egi, bagelah perukurenndu terbeluh-beluh kam, maka kegeluhen enda labo kita empuna. Kita manusia hanya berencana ngelakoken asa gegeh ras kengasupenta, tapi bas Dibata e kerina kuncina. E maka ning kami bebere kami Egi, aminna gia anak kami lanai rumah, enggo ertenah ia la erpuden i bas wari si nderbih, man bandu kerina kalimbubu kami, bage pe kita kerina perpulungen. Tapi i bas si enda mindo kami, maka tetaplah kita saling sipegegehen, saling menguatken. Labo ngasup kami Tarigan mergana ngaloken perbeben enda bage pe keluarga kami Ginting mergana i bas perbeben si mberat enda. Tapi adi sampat-sampaten kita, adi sitoto-toton kita, tek kami maka radu megegeh kita kerina. Bebere kami Egi, i bas perdalanen geluhndu. Adi ningku terlalu berat beban si seh man bandu, tapi bagi sieteh maka i bas kerina perbeben e Dibata pasti ersura-sura si mehuli. Nina, setelah hujan akan turun, akan kelihatan pelangi yang indah. Ngenca kam ngalami perbeben si bagenda rupana, pasti idahndu kai kin sura-sura Dibata si tuhu-tuhu, si banci membangkitken gairah hidupndu, semangat hidupndu, guna banci kam jadi berkat man turang ras senina si deban. Jadi, bebere kami, bagem, aminna gia anak kami lanai rumah, bagi kata ndai, ula kal ertina lit bas perukurenndu, enggo sirang perkade-kadenta, enggo sirang ertina keluarganta. Tetaplah kam bagi si gelgel, aminna gia lanai rumah anak kami, tapi ulanai kam ertina bandu perukurndu si deban. Kami tetap mamandu, kami tetap bapandu, kami tetap keluargandu, la lit kesirangen i bas kita. Sebab kai si enggo iaturken Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta, enda sibahanlah tetap enda, maka erbahan hubungenta ku bas wari-wari si pudi enda erhulina. Jadi em bage bebere kami, tetap kam megegeh semangat, penggurui tetap Dibata, Ia pasti mereken pergegeh man bandu. Enda bas kami nari, bujur. Anda, ampuni nina, la lit si kurang, guru. La lit si kurang, la lit si kurang bapak nindu man bapakndu, anakku. Lawes kam ku Binjai, nakku. Aduh, kami kerina ku Binjai, nakku. Mulih kam ku Dibata, nakku, pulung kita ku Dibata. Kam mereken semangat man kami kerina, nakku. Kai kam merintu ganda nina kirana bibikndu, nakku, kerina. La erlatih-latih muat bulung-bulung si meratah man pertambarenndu, nakku. Tapi bagem ka rauh. Jeng seperpadanku nindu nge, nakku. Mulih aku ku Bandung, Karo. Sampai jumpa kita di Bandung, nindu, nakku. Enda aku enggo reh, Nanda. Nanda senina. Nanda benar teman senina. Enda enggo reh kempu, ntah bau baranndu ndai. Nanda senina. Nanda Ginting, tenang ateku, enggo reh kempu. Tani neting nanda. Kujangai aku ngadu, nanda edangku, tenang ateku. Rindu ka kempunta, nanda edangku. Bage mari. Bage bunda, bage Sri, permen bibina, sabar-sabar ya anakku. Ngusik perpadanen anak beres tiga. Sekam ku Dibata nda. Bage pe man Egi, ras mama Egi. Ula kal enda nandaken kesirangen. Sedap kal pusu anak Tarigan mergana ras permen bibi. Uli-uli kal pagiru. Sur, sur. Kai ningku dai banda. Bage mari sehat kita kerina. Tadingken nande enda. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Katangku enda kata tambahen. Bujur sikataken man Tuhan Dibata. Gia paksa gundari tuhu-tuhu megogo kal ateta. Man kam si ngamati kami, kalimbubu kami, Purba mergana, Sinuraya mergana Surbakti, melala bujur kataken kami. Enggo lebih setahun i bas kami ngarak-ngarak. perbeben anak kami enda, i bas pinakit bas ia. Tek ka pe kami sampatindu kami i bas ngarak-ngarak anak kami enda. Iarahkenndu nge kami i bas ngarak-ngarak. Beberendu kempundu, kam kalimbubu kami kerina. Bujur kal kataken kami. Keleng atendu, cidakkenndu nge man kami, i bas kami ngarak-ngarak anak kami. Tapi kelengen kepe Dibata nandangi anak kami, gundari enggo icidahkenna man banta kerina. Man anak kami ada. Datang kam, Pak, udah. Rumah sakit aku nindu, nakku. Ngerana kita. Janah tetangis kerina je, nakku. Lau kai pe pinakitku e, Pak, udah. Kitik kal nge pinakitku e nindu. Nak tak iluh, tak kerina je, nakku. La pe aku lit. Enggo me ateku malem. Bage nindu, nakku, ngandung kami megi-megica. Gelah ersada saja rindu kerina. Bapak e ras mama e enggo malem kal ateku nindu, nakku. Lanai teraloi kami. Gundari bagenda. Pinakitku ndai, Pak, udah nindu, nakku. Man kam kila kami, Egi. Tetap keluarga kita kerina, aku. Ula lit kesirangen bas kita. Kam pe sehat, kami pe kerina, mamandu kerina sehat-sehat kerina, ras kita kerina keluarga sehat-sehat, bujur. Sengget kal kami bekas penenahkenndu, nakku. Piga-piga bulan si lewat, ertenah meriah-meriah kal kam ku Tangerang, nakku. Sekalenda bekas penenahkenndu e, nakku. Tuhu enda kal pusuhku, nakku. E maka selamat jalan, nakku. Seh kam ku taneh Dibata, nakku. E maka man kam bere-bere kami e. Kam pe harus kuat, nakku. Harus kuat, la lit pilihen, nakku. Harus kuat. Tidak ada pilihan, nakku. Hanya itu satu-satunya, nakku. Harus kuat, nakku, ya. Bage pe man kaka ras abang. Bage ka, kam pe harus sabar-sabari rukur e ka. Baleng-balengi rukur e ka. Adi ceda ula ceda saja ka. Sola kerina enda peraten Dibata kerina si jadi. E maka jaga kesehatenndu ka, kam pe man abang kami. Jaga kesehatenndu, Bang. Aku pe si baren ngerana. Bujur. Perpulungen si erceda ate, man bandu kam anak beru kami Ginting mergana, bage pe senina kami Tarigan mergana, terlebih man bandu kam kalimbubu kami Karo mergana pe pela kam erndobah, i jenda kami tedis. Berin kalimbubu si Paribanen, kundangken kalimbubu kami Sinuraya mergana. Man bandu kempu kami Ginting mergana ras kerina keluarga. Kami kerina kalimbubundu kempu. I bas ceda ate, lawes impalndu i bas wari si nderbih. Turah kang malem ate kami ngidah uga kam ngarak-ngarak impalndu ku kami. Menaken kam tumbuk duana kempu. Idah kami uga kam tutus ngarak-ngaraksa gelah malem kempu enda kempu. Tapi bagem kempu. Enggo seh sura-suranta, enggo seh totonta, enggo malem kempu enda amin pe cada ateta. E maka bagem kempu. Ras kam kerina anak beru kami Ginting mergana. Jadi sada kemalemen ate kesaksin man kami kalimbubundu. Sabap idah kami keleng atendu, tutus atendu, ngarak-ngarak impalndu bage pe kami kerina kalimbubundu kempu. Pengarapen kami, toto kami, uga kam paguhna, uga kam gegehna, paksa kempu enda nggeluh denga ngarak-ngaraksa. Bage kalah kam wari seterus enda kempu. Megegeh paguh ndalani kegeluhen enda. Jadi pagi wari enda tertulih teringet kam, lanai je impalndu man arak-araken kempu. Ola murah kempu. Dibata si pegegehi kam. Dibata ka si mereken pasu-pasu si impar bas geluhndu. Jadilah kam tetap terang. La saja man kami kerina kalimbubundu, tapi man nterem jelma. Sabap idah kami. E pe jadi sada kesaksin man kami, erlajar kami man bandu kempu, uga kami harus tutus i bas kerina perbeben kegeluhen enda. E maka bagem ning kami man bandu kerina, kam anak beru kami Ginting mergana. La lit kesirangenta. Reh kam terus ku jabu kami, terlebih jabu mamandu ras mamindu kempu. Gelah e pe jadi kemalemen ate man bandu, terlebih man mamandu. Sebab la kam cakap benen kempu kami kerina. Bagem kempu. E maka man bandu anak kami Bapa Handayani ras permen kami. Enggo ndekah sitotoken aku. I bas kita jumpa pe, la kam nderbi reh nakku permen ningku lang pa. Kempundu man arak-araken nindu nakku bagem. Enggo puas nakku. Kerina kita ngarapken gelah malem kempu enda. Tapi bagenda me kepe jabapen Dibata, malem ia gundari amin pe ceda ateta. Tapi bas si adi sipejangjang dirinta, uga pe ndekah ateta kempu e ras kita, nakku. Tapi bicara ndekah pe ras kita, idah uga perjuangenna selama ia sakit. Uga pe mesui atena, maka bagenda me, enda me si mehulina, nakku. Megegeh kam ras permain. Sekalenda ma sirang kita ras kempu e i doni enda. Tapi ia ras kita, duana ras kempu Ginting mergana jadi pergegeh man banta, nakku. Uga kempu e duana tutus i bas perbebenna. Elah jadi gelemen man banta gelah e pe ipasu-pasu Tuhan. mpegegehi kita, terlebih kam duana anak kami ras permen. E maka bagem kalimbubu kami, kami nehken ate kami ceda, nehken ate kami morah man bandu kalimbubu kami. Ntah i bas kempu kami tupung sakit, la melala berita banci peseh kami man bandu. Ola sangkut ukurndu kalimbubu kami, i bas picet ukur kami, terlebih anak kami, duana ras permain beru Sinuraya. Igejap kami totondu kalimbubu kami, maka tetap kami totokenndu, terlebih anak kami ras beru Sinuraya, gelah i bas kelawesen kempu kami beru Tarigan. La igejap kami, kami melumang, tapi igejap kami keleng atendu kalimbubu kami kerina. Bagenda me si banci peseh kami, kata enda kata tambahen, tambahina, tah permena. Kak, kami kemarin, Bapak, pas dengar kabar Handa, Kak, dari Mama. Kakak kemarin nelpon aku, belum bisa kuangkat ya, Kak. Mama yang bilang. Terus memang Handa ini sama kami selalu jadi teman, Kak. Kalau kami ingat dia zaman dulu, bangga kali kami ngelihat Handa, Kak. Kadang-kadang, "Pak, ayo kita makan ke sini. Pak, ayo jalan ke sini. Pak, kawanilah aku, Pak, aku mau cerita." Itu, Kak. Jadi, rasanya walaupun Handa udah berobat berapa tahun ini, tapi kami selalu berharap, oh, ada Handa semangat, Handa bisa sembuh gitu loh, Kak. Makanya kami kaget juga kemarin pas dengar, "Oh, Handa udah nggak ada," kata Mama. Tanya, Kak, Mama juga bilang, "Handa, ih, baik kali dia. Setiap apa-apa, Karonya datang, Bayak datang, Bulak datang, dia selalu sigap," gitu, Kak. Selalu dia mau, "Sini Karo kuantar, sini sama aku aja, Karo." Makanya Karo pun sedih kali sebenarnya, Kak, cuman jauh dari Medan, jadi belum bisa datang. Jadi, Kak, ya, Kak, kami adik-adikndu, Kak, datang bisa menghibur Kakak atau bisa sama-sama kita, Kak, mengantarkan Handa nanti, Kak. Ayo, Bang, kam juga, Ferdi dan Andos, kam lihat kakakndu dulu. Betapa bangga kali kami sama kakakndu. Bangga kali kami dia bisa berjuang dan bisa hebat di kantornya, di kerjaannya. Kam adik-adiknya, kami juga pengen bisa kayak gitu untuk melihat kakakndu di pekerjaan. Gitu, Kak, mungkin abang atau adik. Perpulungen si rate ceda, si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Jenda kami ngerana, langsung tujuken kami ku abang ras kakak. Erkiteken kelawesen anakta Handayani Tarigan si ja nderbih enggo nehken padanna man Tuhan, di kami selaku seninandu sepengalon i jenda, ngarap kal kami man kam abang ras kakak, tetap kam gegeh duana i bas ngaloken perbeben tah pe percuban si ibereken Tuhan man banta, si enggo isehkenna nderbih nai man banta. I ja idah kami memang perjuanganndu duana, kam ras kakak, bage pe ras kela kami Egi, i bas ngarak-ngarak anak kami Handa, cukup luar biasa. Janah si enggo mbue mungkin usaha-usaha si lakoken, dalan si enggo sitempuh, baik secara medis, bage pe kita enggo ertoto, tapi memang bagi kata pendeta nderbih nai ntah si khotbah ndai, maka memang Tuhan si merekensa, Tuhan ka si muatsa. Jadi, man kam kerina kalimbubu kami, Sinuraya mergana, Purba mergana, bage pe Surbakti mergana, pe kam la erpilihen. Jenda kami pe mindo maaf bas kerina kekurangan kami kerina anak berundu, mungkin tah lit perbahanen kami si la cocok, bas ngalo-ngalo kam, tapi bas perkataan kami man bandu, mindo maaf kami. Janah bage me bang, Kak, wari enda, enda me kenyataan man banta. Tapi kita yakin lit denga pengharapenta man Tuhan, megegeh kam duana, ula once-once kinitekenndu, tetap kam megegeh erkiniteken, tetap kam ngarap man Tuhan. Sebab adi ngarap kita man jelma, pasti kecewa. Bagem sitik kata i bas kami temanndu, seninandu, sipengalon ntah pe sendalanen. Bujur. Ya. Ya, si nihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, apai pe kam la erndobah. I jenda Handa enggo kami cinder jenda kempu. Tuhu-tuhu i bas kelawesen enggo tenahkenndu kami kerina i bas paksa enda. Handa kempu bulang. 6 jam ope lenga kam berkat, la bagi biasana. WA-ndu aku, mbue kal penungkunenndu. Apakah bisa aku nanti tahan seperti ini, Bulang, nindu? Kujawab piga-piga kali, seh aku tertunduh. Peken 6 jam ope lenga side, kenca side berkat kam. Tuhu-tuhu enda peken enggo seh padanndu kempu. I bas kam ngikuti sakit si enggo ndekah kal ialamindu. Jadi, i bas side kerina gejapken kami kal enda kuasa Tuhan si terjadi. E maka i bas kelawesen kempu kami Handa, sehken kami enda man bandu, anak kami ras bebere kami, Bunda ras Seri. Tuhu-tuhu luar biasa. Luar biasa, adi kuidah uga pengakapndu kempu enda. Enggo tungtungkenndu kal kerina. Kai si lit i bas kam, bebere kami ras anak kami. Uga gelah malem kal anakku atendu kempu kami. Tapi enda kerina, Dibata labo tunduh. Berekenna ia nge si kelengna atena kempu kami. E maka mindo kami man kam, bebere kami ras anak kami ras kempu kami. Nambah rejekindu, malem atendu i bas wari-wari si reh enda. Bage pe kempu kami Egi. Mana Egi? Luar biasa kam, kempu kami Egi. Enggo kerina cidahkenndu kai si mampu kam. Enggo usahakenndu kam pindah ku Bandung. E maka, i bas e kerina, Dibata nge kerina si ngarak-ngarak i bas kerina kegeluhen tadingken kempu kami enda. Man bandu pe kempu kami Andos ras Ferdi ya. Kakak sudah pergi, ya. Rajin yang kuliah harus selesai kuliahnya, ya, Andos ya. Ferdi, berangkat hari apa? Hari Minggu. Selamat-selamat sampai di sana, anakku, ya. Ya. Kakak sudah di tempat yang bagus disediakan Tuhan, ya. Pada semua kita yang ditinggalkan nanti sehat-sehat semua sama bapak sama mama. Ya. Bage me ya. Bapanda ras nandenda. Ya. Jaga terus kesehatan kena. Adi kempu kami enda enggo sikapken Tuhan. Walau pe latih kap siakap kerina, tapi Dibata labo tunduh. Ertoto kita gelah i bas wari-wari si reh enda, sehat-sehat kita kerina, pasu-pasu Tuhan bas kerina dahin-dahinta. Bage si banci kubereken, sehat-sehat kita kerina, bujur. Tarigan ras temandu sedalanen bage pe turang kami. Beru Sinuraya. Jenda kalimbubundu, cinder kerina ncidahken turut erceda ate. Perban keleng ate kami man kam anak beru kami ras bebere kami. Enggo laksanakenndu kerina tugas tanggung jawabndu. Masalah pengobatan bage pe toto enggo ipeseh man Dibata. Kalimbubundu enggo ertoto kerina. Bage pe kam Tarigan, anak beru kami pe enggo kam dahi Tuhan untuk ertoto. Gua maka malem bebere kami. Bas enda kuasa lit bas Dibata, anak beru kami, turang kami. Jadi, ertoto kami kalimbubundu. Kita kerina si erceda ate. Gegeh ras pasu-pasu Tuhanlah si mereken pengapul man banta kerina, gelah kam pe, anak beru kami, lampas kam terapul. Lit rencana Tuhan, bas kai pe si ibereken Tuhan keadaan man banta. Em si harapken, rembak kam ras Dibata, pasti lit gegeh ras Ia pe mereken dalan si paling baik man kam anak beru kami. Jadi, bagem turang kami, ngandong kita jenda kerina. Perban keleng atenta kerina jenda. Silih, lampas kam terapul, silih. Bagem turang. Bagem. Dibata si mereken gegeh man kita kerina si erceda ate, dan Tuhan memberikan jalan yang terbaik bagi kita semua. Sebab sieteh, setiap orang yang dipanggil Tuhan dalam namanya, Tuhan menyediakan tempat, tempat yang terindah. Di situlah tempat kita sebagai orang percaya. Man bebere kami Egi, ceda atendu, bas kecedan atendu ertoto kami, Tuhanlah si mereken gegeh man bandu, Dialah yang memberikan jalan seterusnya man bandu, Dia yang memimpin hidupndu, dan Tuhan memberikan penghiburan. Bagem kami kalimbubundu, Sinuraya mergana, lit denga kalimbubundu ken kata. Jadi bagem bas aku, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Pulang. Adi kuta, adi bas kundari kata kai kubelasken. Mungkin labo masuk aku ku tulang. Ya, labo terukur ini terjadi gitu. Cuma ngarap aku. Kam duana ras abang. Beleng-beleng irukur e, silih turang. Morah, ula morah, cah. Ntah gundari kam lenga kap duma gogo, coban. Ntar lenga kita jenda. Pudi-pudi wari mungkin tading kam kalari duana gari rumah. Bebere kami Perdi pikir berangkat ka. Andos berangkat ka je mungkin ngom ka dukeri. Megogo ngarap kami turang. Barang-barang dukure jaga kesehatanndu. Bujur. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan, jenda kami cinder kalimbubundu, kempu kami, i ja enggo idilo Dibata leben kempu kami Handa. Jadi, ngarap kami man bandu, kempu kami, bapa Handa ras nande Handa, tetap kam megegeh kempu, tetap pindo gegeh man Tuhan, gelah kerina banci kari nese-nese sitik, kam pe ras sehatna kerinana, bage pe kempu kami duana, jaga mamakndu kempu, sayangi mamakndu, tutus atendu kuliah, gelahna berkat ras pasu-pasu Tuhan kerina banci malar man banta. Jadi kami pe kalimbubundu si barenda me i bas kami nari, bujur mejuah-juah kita kerina. Perpulungen ceda ate. Jadi, i bas ciger wari enda, kalenda me kita teran ayo, nderbih kita teran sora, man kami ngadap man Tuhan. Jadi kami pe turang silih di piga-piga bulan enda, surku singetken man mamina. Tanya dulu kakak, gimana kabar anu? Jadi pagi kedune enda ntah lanai bo bage turang. Rukur ka kami. Bagenda me bekas toto kami nduge ate kami turang. Jadi bagem, la kepe peratenta si jadi peraten Dibata. Kami silih bas kecedan atenda, tambah pagi warina nese-nese sitik ia. La memang siangka, tapi erpengendes kita man Tuhan. Tambah pagi warina tambah pengangkanta. Kai maksud Tuhan i bas situasi si bagenda? Bagem bebere kam duana, jaga mamakndu, jaga bapakndu. Mungkin pagi kedun enda, tah lolah, mamakndu, bapakndu la pediat ndekah ia lolah. Mis perkuanken. Enggo kami pagi kerina mulih. Jadi, andi kune pagi lolah-lolah mamakndu. Ula kam ndekah-ndekah, katakenndu man kami, "Reh kam, Mama, reh kam, Mami." Jadi bagem ning kami, toto kami sehat-sehat, penadingken kakakndu, seh ka sura-surandu. Bagem ning kami, silih, turang, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Tambahi. Enggo. Perpulungen si erceda ate ras sangkep geluh kerina. I bas wari enda kita pulung naruhken kempu kami Handayani man kam bebere kami, anak kami, bage pe kempu kami Andos Ferdi. Kami jenda Surbakti mereken sitik mungkin kata pergegeh. Di selama enda kita enggo ertoto terus i bas perpulungen kai kerina, maka Handayani malem. Tapi tanggal 2 sange enggo ikabulken Tuhan totonta. Enggo berekenNa kempu kami malem, enggo sehat, enggo bahagia ia. Tapi kita harus sirang, bage nina Tuhan ras kempu kami. Jadi, sitik secara pribadi aku enggo seh Solo, Sritex, kusungkun jah. Tandaindu kempu kami Handayani ningku man Pak Iwan. Tandai. Ia bagen lab kami nina. Hebat kang enda kepungku e. Perban si kusungkun enda si puna pabrik bage. Jadi, enda me ya Andos, Ferdi, teruskenndu cita-cita kakakndu, selesaikan, jadikan semangat. Bage pe kam bebere kami, enda si terbaik bereken Tuhan. Kempu kami, enggo sehat ia, enggo bahagia ia. Bage pe kam anak kami. Ras Tuhan saja nge kerina lit kata pengapul si tuhu-tuhu, la sieteh kai ku belakang, kai ceritana, tapi si pasti rencana Tuhan selalu yang terbaik. Yakinkan itu, maka lanai akapndu mengogo bahwa Tuhan tetap menyayangi kita, kam, ras kempu kami kerina sada keluarga. Enda sitik, mudah-mudahan banci jadi kata pergegeh man bandu. Bage pe kam Egi, terima kasih. Kam sudah tunjukkan sebagai suami yang ideal, tetap setia dari awal sampai akhir, ya. Tetap kam semangat, masa depan masih panjang. Tapi ingat tetap kami bulangndu sini, Surbakti merganya, ya. Begitu juga kam, anak beru kami Ginting mergana kerina. Enggo agi enggo lawes kempu kami, tetaplah ingetndu kami Surbakti mergana. Endam i bas kami, ya. Bage ka pe man kam, abang, kakak, ras Egi, amin agia uga sontarna pusuhndu gundari enda, uga pe gegehna kata-kata pergegeh ningen, akap kami lanai bo ergejap bas kam, adi la kin Dibata si pegegeh-gegehsa. Enggo ngehadapindu kerina bang kiniseran si ibereken Dibata. Enggo ngehadapindu kerina si uga pana pe. Lanai bebere-bere kami ah kurang pendidikan, enggo ia sarjanakenndu. Labo ia kurang kekelengen, labo ia kurang tambar. Rumah sakit, Cimahi enda, Jakarta, seh ku kuta enggo kerina taruhkenndu. E makana Dibatalah mencadaci si pergegeh-gegeh ningen pusuhndu, lanai bo kami beluh ngatakenca. E makana kami Surbakti mergana i Tangerang nari, bage pe i Kandibata nari ras Binjai kerina, ikut ngataken erceda ate kami kerina. Ku depanna lit denga bere-bereta Andos ras Perdi, e kalah si arak-arak pagi ku lebe, Bang. Lit denga je masa depanna siperjuangken. Teruslah kam semangat, bage pe kakak ras kam bang, pesehat-sehat bandu. Kami kerina pe si natap-natap, ertoto kami kerina, lah pedas meriah kerina ukurndu kerina, enggo terterimandu kerina enda enggo keputusen Dibata. Si barembas kami nari sitik ngerana, apa-apai kam je sitik tambahi. Bujur. Kami kalimbubundu, puang kalimbubundu ikut erceda ate. Jenari man bandu, keluarga Ginting mergana ras Tarigan mergana, lampas kam terapul, Tuhan memberkati, Tuhan pasti berikan indah pada waktunya. Ya. Khusus man bandu Egi, kam seorang bapak yang tangguh kempu. Ya. Sabar kam kempu ya. Tetap pagi Tuhan memberkati kam. Bujur. Melala bujur ikataken kami man bandu, puang ni puang kami, i bas pedah-pedah si enggo iberekenndu man kalimbubu kami. E maka Tuhanlah si ngayuken kerina kai si ikatakenndu. E maka bujur nin kami, mulihken ka kam ku bas inganndu sekalak-sekalak.